Hei te Matatini 2015, ka kite tātou i tētahi kapa nō Tauranga Moana mō te wā tuatahi i runga i te atamira o te motu, ahakoa e 20 tau tō rātou pakeke. I tuawhā a Tūtara Kauika i roto i te whakataetae ā-rohe o Mātaatua i tērā tau. I Tauranga a Peata Melbourne i kō tata ake nei, e mātakitaki ake ana i tērā kapa ā-whānau e whakarite ana ki te kōpara atu ki te Matatini. Ko tētahi o ngā whakataukī o konei, He paruparu te kai, he taniwha ngā tāngata. Tērā pea he taniwha nā Tāne, engari nā wāhine o Tūtarakauika, he nāwari te tū. 20 tau rātou e whakataetae ana i te rohe o Mātaatua, heoi he hou wēnei mata hei rōpū ki te atamira o Te Matatini. Koinei te wā tuatahi ka tū koutou hei hei kanohi mō te rohe o Mātaatua, ka pēhea nei ki a koe? Kāre pea he kupu e taea ana te whakapuaki i ngā kare ā-roto e noho tauwharewhare ana, i runga anō i te whakaaro e whakakanohi ana i a e whakakanohi ana mātou i te rohe o Tauranga Moana tuatahi, tuarua ko te rohe whānui o Mātaatua. Last year we were just straight hungry for it, we just wanted it so badly and we got it in the end. Ko Uenuku ko e tawhana i te rangi ko. Mai te wā he 14 tōna pakeke kua tū a Aurere mō tēnei kapa. He tekau tau kua pahure, ko mārama a ia he pīki mahi te whakanūnū mō Te Matatini. We've actually just started a haka fit kind of buzz, we've we've been doing our 50 walks up our maunga Mauao, just making sure that I'm you know listening to my words every night, got my headphones in and stuff. E try ana ki te whaiwhai haere i te hunga matamata nei ngā tinana, pakari nei ngā tinana, reka nei ngā reo, nō reira he uaua. Nō reira tāku momo whakarite i au, he whakamātau kia kore au e taka ki muri. Mō Te Matatini, he rerekē anō. Ko te mea nui, kia whakaatu atu i wā mātou pūkenga, i wā mātou nā kōrero, whakairihanga kōrero o tēnei wāhi, me te whakakanohi i wā mātou mātua tīpuna, koia te te whāinga matua o te kapa mō tēnei. He tuatahitanga pea mā tēnei rōpū ki runga i te atamira o Te Matatini, heoi ka hoki nā hononga o tēnei wāhi ki taua whakataetae ki te tau 71. I konei tonu te ōrokohanga o nā whakataetae ā-motu mō te kapa haka. Nō ngā tau 60 o tērā rautau, ka whakarewaina e ō mātou koroua kuia tētahi whakataetae ki konei. Nā, ko taua whakataetae nei i kukume haere mai i ngā rōpū kapa haka o te motu. Nō reira, ko ngā rōpū katoa o te motu, pau mai ki roto o Tauranga. Nō te tau 71 pea te tau, ka tono mai ngā koeke o Te Arawa kia haria atu te whakataetae ki reira mō tētahi tau, ka tū te whakataetae ki Rotorua i te tau 72. E kīia ana ko tērā te tau te whānautanga mai o te whakataetae matatini. I tū anō ai nā whakataetae i te tau 73. He 40 tau neke atu kai te ora tonu rawa atu te whakataetae nei me te pakari rawa o nā mahi whakanūnū. Ao pō, pō noa, koira tō mahi e aro atu ana ki tō kapa i ngā wā katoa. Ko ētahi atu, ko ōku anō, āku tamariki, tōku hoa, ā, kua waiho ki te taha, kia mutu rā anō ngā mahi. Ā, nō reira, koira pea, kāre he tino rerekētanga ki ērā atu o ngā kapa, engari mōku ake, nā te mea he kapa whānau mātou, Arā ōna painga and ōna kore, kore painga hoki. Ā, he rerekē rawa, kua paku rerekē, kua paku rerekē pai nei, ā, i runga i te whakaaro, ā, kua tahuri pea ngā whakaaro a ngā pouako kia ātaahua, ā, kia āta ranu, ā, i ngā momo akoranga, i ngā momo titonga waiata, ngā momo aha atu, aha atu rānei. E kore e kore ka hari atu tētahi pito mata kāre anō pea kia tino kitea i runga i te atamira o Te Matatini e Tūtarakauika. Arata Melbourne, Te Karere.